Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte slime malzemelerimi sizlere tanıtacağım. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa üzgünüm. Bir şeyler yapıyorlar içeride. Mutfakta bir şeyler yapıyorlar. Evet. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Burada benim tıraş köpüğüm var. Olmazsanızım canım bir tane balım görüyorsunuz. Markası Mans arkadaşlar. Mans. BİM'den alıyorum bu tutkalı. Bu tıraş köpüğünü. Evet. Bazen de içine bir şeyler karıştırıyorum. Küçücük şeyi koskocaman yerine doldurmuş oluyorum. Ama siz bunu denemeyin, çok tehlikeli arkadaşlar. Yapmayın onun için. Çünkü ben bazı maddeler de koyuyorum onların içine. Susadım ya. Neyse iyi ki burada bir tane sulayım var, bardağım var. Neyse tıraş köpüğüm böyleydi arkadaşlar. Bitirdim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Burada saç sprey var. Saç spreyi. Bu benim normal saç spreyim. Bayağı da bir dolu. Görüyorsunuz. Bu da benim slime'larda kullandığım saç spreyim. Burada bu kadar kaldı. Şöyle göstereyim. Bu böyle. Bu arada bundan 3 damla sıkıyorum ben. Bu arada markası Glass. Burada suyum var arkadaşlar. Markasız bir su arkadaşlar. Hatta adı Mona Lisa arkadaşlar. Suyun adı Mona Lisa. Evet, size de Mona Lisa suyunu kullanmanızı tavsiye ederim. Mona Lisa'nın tutkalını bitirdim. Sonra bununla su koydum. Böyle 3 damla bundan da koyuyorum. Her şeyden 3 damla arkadaşlar. Evet, tutkal hariç. Tutkalı bol bol istediğiniz kadar. Mis gibi dökebilirsiniz. Evet, burada karıştırma kaşığım ve karıştırma kaşığım var. Burada düşürdüm. Buradan şöyle renksiz Adel Kids diye bir marka tutkal. Renksiz aldığım için bunu yıkıyorum. Renksiz tutkal alınca işte bunu kullanıyorum, renklendiriyorum. Ama genellikle en çok slime malzemelerimde kullandığım için, slime yaparken kullandığım için, zaten videolarım da var böyle. Görüyorsunuz, bunlar da oluyor. Burada arkadaşlar saklama kalıplarım var. Böyle. Buralara slime miniklerinizi koyuyorsunuz. Mini slime'larınızı koyuyorsunuz. Evet. Böyle. Çok fazla yeriniz olmazsa bir şu kadar bir slime'ı ya da şu kadar şöyle avucum kadar bir slime'ı böyle 3 parça bölerek bunların içine koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar straforlarım var. Boraksım. Karıştırıcım. Mini slime, kurutmak istediğim mini slime'lerim olursa bunun içine koyup kurutuyorum. Kalıplarım. Mini slime yaparken kullandığım kalıp.
Bazen de başka kalıplarda kullanabiliyorum. Boraklı suyum bitince hiç kalkıp oradan uğraşıp almaya gerek duymayayım diye böyle bir suyum. İki renkte sarı ve kırmızı simler. Böyle 3 boş kutu ve boraks. Şimdi bunları yerleştirmemiz de lazım. Bunları genellikle ben 2'de 1 böyle önlemesine büyükten küçüğe mis gibi yerleştiriyorum. Bu arada kinetik kum. Kinetik kumlu slime yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Şu an gördüğüm birkaç kişi, yolda gördüğüm birkaç kişi kanalıma biliyor arkadaşlar. Evet, veyahut da normal falan filan. İşte bana annem dedi ki kızım, belki Instagram'da bulduğum bir tane slime var. Şöyle bir slime tarifi veriyor mesela. İlk önce şeffaf slime yapıyor. Şeffaf tutkal alıp. Sonra onunla bir güzel üstüne simlerin hepsi böyle bir kaşık döküyor. Sonra kırmızı boya falan filan döküyor. İstediği renk boya falan döküyor. Sonra onları bir karıştırıyor. Ortaya bir mor çıkıyor. Ama görmeniz lazım. Normal mor değil yani. Bilmeniz lazım. O slime'ı yapacağım arkadaşlar. Yapmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like'lar yağdırın. Görüntülemem 1-2 görüntüleme olsa da 2 görüntüleme olsa da yani kanalımın ismini değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kanalımın ismini Ecrin'in slime ve oyuncak dünyası koymayı istiyorum. Bu arada bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Kanalımın ismi bu olacak. Tabii bu kanalımda da yani bayağı bir şey yaptım. Çaba gösterdim. Ama arkadaşlar böyle yani. Biz böyle gidiyoruz. Çünkü arkadaşlar öbür kanalımın adı da Ecrin Dünyası 1'di. Şimdi bu kanalımın da adı Ecrin Dünyası 1 olduğu için ne oluyor? Tabii bir tane Ecrin Dünyası gözüküyor orada. O da tabii ki de diğer kanalımdaki Ecrin Dünyası kanalı. Orada like'lar yağdırıyordu. 33 görüntülememiz vardı hatırladığım kadarıyla. Ve arkadaşlar 33 görüntüleme. Bakın. Yani bak. Kim abone olmuştur? Söylüyorum. Esma ablam, kuzenim yani. Esma ablam. Hem tabletinden hem telefonundan abone oldu. 2 abonem. Sonra Azra ablam telefonundan abone oldu. 3 abonem. Sonra babam telefonundan abone oldu. 4 abonem. Sonra başka halamlar abone oldu. Bir de kuzenim Nisa Küçük var ya arkadaşlar, 5 yaşında. İşte o abone oldu halamın telefonundan. Sonra bir de Esma ablam Sema ablamın telefonundan abone oldu. Bir de sonra öbürlerinin hepsi sınıf dışarı
tanımadığım kişiler. Ama onlar yine de benim canlarım arkadaşlar. Onları çok seviyorum. Bunu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Görüşürüz. Artık bu kanala video atamayacağım arkadaşlar. Ama sizleri çok sevdiğimi bilin. Ve yeni bir kanal açıyorum. Çok mutluyum çünkü o kanalda daha güzel videolar atacağım. Onları da izlersiniz. Bulabilirsiniz. Arkadaşlar ne videoları olacak? Çoğunlukla slime videoları ve böyle küçük küçük oyuncak tanıtım videoları olacak arkadaşlar. Evet, bu kadardı. Hiç üzgün değilim bu kanalı kapattığım için, çünkü yeni bir kanal açacağım. Onu yeni baştan başlatacağım. Çok güzel mis gibi görüntülemeleri olacak. Buna inanıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Kalplerimi gönderiyorum. Böyle bütün kalbimi size atıyorum arkadaşlar. Bütün kalbim derken yarısı benim, yarısı sizin. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunu neden diyorum bilmiyorum. Zaten kapatıyorum. Kanalı kapatıyorum. Görüşürüz.